Malu pē ki ai, ʻo fatu toko. Tau sio ki he ʻata ʻo ʻAita. ʻIna. Kavea. This thing is shaking on me. ʻAi ke fēfē ke tau fua ia. The other side, under the thing. This one? Yeah. Right there, yeah. Fakamālō atu. Kole pē faingamālie ko eni ke fakahoko atu ʻetau polokalama. Ka u kole faingamālie ko eni ki he Pātele Tau Palokia ʻo e Palokia Koloa, Pauli Taʻali, ke ʻi fonua ka ne fakahoko ange ʻa e lotu kamata ʻo e ʻaho kātoanga he pongipongi ni. Mālō. Pea ka hili ia, ʻe fakahoko atu leva ʻe he puleako ʻa e lea talitali ʻo e ʻaho. Muʻa ke fai ʻetau lotu, kole pē muʻa Maka, ʻatā mai muʻa pangai ke fai ʻetau lotu. Kamata ki he kātoanga malaʻe ʻa e Kolisi Lolotonga, mo e Kolisi Tutuku, ʻi he ʻaho fakafolau. Ke tau lotu. ʻOku ʻi he Tamai mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tamai, ko e manuʻa fai, ko homau Tamai, ko hēvani ʻAfiona. Fiefia, ka ko e fiefia ʻa ʻemau moʻui. ʻEmau kei maʻu faingamālie pē ʻi hoʻo fakataulama. Mau kei fai pē ha fakafetaʻi mo fakamālō ki hoʻo ʻAfio. Ko ia pē ko hoʻo kei tauhi kimautolu, neongo ʻa homau ngaahi vaivai, ka tūʻuta moʻui kimautolu ki he ʻaho fakafolau. Longolongoa atu ko e niu kōkai, pea pē ko e fiefia, mo e hākailangitau hoʻo kakai. ʻE fakakoloa, ʻoku ke kei fai pē mai ʻapi ni mo lave monū ai. ʻE fua heni ʻa ho kakai, meʻa heni ʻe Vika Seniale, kau pātele, kau taʻahine tāupoʻou, siʻi ngaahi fofongaʻi tamai, fofongaʻi faʻē, kau kolisi tutuku, kau faiako, mo e puleako, kae ʻumaʻā siʻi fānau ako lolotonga. Ke mau fakamoʻoni ki he mahuʻinga ʻo e ngāue ʻoku fai he ʻapi ni talu pē mei he kamataʻanga. Taʻu eni ʻoku aʻusia ai he ʻapiako ni 45 taʻu mālō siʻene fononga. Fakahoko ai e kātoanga ʻa e kolisi tutuku, kolisi lolotonga, ʻo poupou ki ai e kolisi tutuku. Mau fakafetaʻi pē Tamai, ʻoku ke fai homau fakataulama pea mo homau tataki. Neongo naʻe ngaahi peau naʻe hake ʻi he ngaahi vaka kehekehe pē, ʻo hangē naʻe kamata ke mole ʻemau ʻamanaki. Ka tangane pē ʻo e ʻOtua koe. Ke ke fai pē homau tataki, mau fakatahatahaʻi, pea mau fiefia ai he ʻaho fakakoloa. Kole pē ʻa e Laumālie tatau ke ke fakatoka he ʻapi ko eni ko Kaina mo e ngaahi polokalama he ʻaho ko eni. Ke mau maʻu ha loto angavaivai, ha loto anga fakatōkilalo. ʻO ʻata pē mei he polokalama he ʻaho ko eni ʻa e laumālie ʻo e fakafetaʻi pea mo e fakavīkiviki. Ka ha foaki ʻe fai, ko hono mau lau ia ko e fakamasiva kiate kimautolu, lau pē ia ke fakakoloa ki he ʻaho lolotonga, pea mo e ʻapi ko eni ʻoku mau ʻofa. Tāpuekina fakafoʻituitui kimautolu ke fua e ʻapi ko eni ko Kaina. Ke fakamoʻoni ʻoku mau fai ki hoʻo tauhi, pea mo hoʻo tataki, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Kau ai e ngaahi polokalama kuo teu ke fai. Fakatoka e Laumālie melino he ʻapi ni. Mau maʻu ha kātoanga fiefia mo vēkeveke. Sino meʻa ʻoua naʻa tala ai ha meʻa ʻoku mau lava. Tala ai pē ho lāngilangi ʻi he kiʻi meʻa kotoa pē ʻoku mau fai. Kau ai kimautolu he ʻaho ni, ʻoku fakamoʻoni ʻemau kole ni ʻia Kalisito ko homau ʻEiki. Ko e Tamai mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Fakamālō ki he pātele tau palokia, palokia Kolonga, mo fakahoko atu ʻetau lotu kamata ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Kole faingamālie ko eni ki he puleako, Sitani Paula, ke ne fakahoko atu ʻa e lea takitaha maʻatautolu, takahili ia. Teuteu mai e ʻaitemi, ko e tafu malaʻe ia ʻo e ʻaho ni, ko e foomu 6. Ko tautolu te tau tafu malaʻe. Mālō. Fakatapu ki he ʻOtua, ʻafio ʻi hotau loto. Fakatapu ki he ika se ia e. Fakatapu atu ki he kau pātele, ʻe kau tāpoʻo. Fakatapu atu ki he Vaitupu mo Falepā. Fakatapu ki he kau palesiteni fakatouʻosi mo e kau mēmipa ʻo e kau kolisi kotoa pē ʻo e Tapuiʻilaʻofa. Fakatapu atu ki he mātuʻa tauhi fānau. Fakatapu ki he kau faiako, pea mo e kau mātuʻa fānau. Sola mo e ʻUlulani, ʻoku tau fakatata mai ki Tapuiʻilaʻofa. Mātuʻa mai, matangi, mātuʻa. Ia ki motou, mo loto lelei. Ke mou meʻa mai he ʻaho. ʻOku ou fakafofonga atu e fānau ako lolotonga mo e kau faiako. Talitali fiefia kimoutolu. ʻOku ʻi ai ha meʻa maʻu. Talitali atu kimoutolu. ʻOku fakaafeʻi mai pē kimoutolu, mo tō mai ki loto. Hili atu e mau ngaahi meʻa ʻoku mau kau ki ai. Faʻahinga fakaafeʻi mai pē. Mālō pē ʻa e ʻaho ni, mo kai ke tō ai, kai, ke tō. Mālō pē pa ke tau ni ia, ke kai la. Ko e ʻaho ni naʻe patupatu ia ʻi he fakakaukau, ʻi he taʻu ʻe fā. Loko pē fānau ako, konga lahi kupu. Taʻu ʻe fā. Tala ki he kau faiako. ʻE ʻikai ke toe nima. Fā. Pea naʻa ku lava ki he kau pule langa ko eni ē. ʻAi muʻa ke ʻosi e meʻa ki muʻa he tutu ko ia. He ka toe ia ki he taʻu foʻou. Ke mau toe feinga mautolu ke fakakakato, ke mau taʻu mautolu e nima ʻi tuʻa. ʻI ai e ngaahi toʻu ako heni ʻoku ou tau kuka e toʻu. ʻOku mou ʻilo lelei e meʻa ko ē. ʻAlomālie, pea ʻoku laʻaina ia he ʻalomālie. Ka ʻalotāmaki, ʻi tuʻa e fale toʻu. Ko e mou vakai mai he fale ko ē ʻi Motuʻa. Ko e loki ako ia ʻo e Form 6. Naʻa nau langa pē eni heʻenau sēniti. Ia, ʻoku ʻikai ke nau toe loto ke nau toe tuʻu ki ai. Ko ia naʻe makatuʻunga ai e fakakaukau mo e kole, fai atu ke mou kātaki mai. Ke tau kiʻi ʻahiʻahi. Ke fakakakato ai ʻa e nāunau, ke tau foʻou. Hangē ko ia ko e meʻa kotoa pē, tali ʻo ʻoatu atu ʻa e Kātinali. Ke kamata ʻa e foʻou. Ko e fokotuʻu ʻetau Form 7. ʻI he taʻu foʻou, ʻi he tau foʻou tutuku. ʻO vale pē ko e tā, ʻo ngāue ke lele mai ka ʻo e kalasi. Ke tuʻu kakato lelei e kau staff. Ka te kole holo pē sa. Ko e taʻu ni ʻoku mau fai atu e ʻekonōmika ka pule atu ia tāpusi. ʻOku mau fai atu kau kiʻi ngāue ko. Ko te mou vakai mai ki he ngaahi faingataʻaʻia ʻo tau ʻapi. ʻE makatuʻunga ia, fakatai, fai ia. Ko e ke lava ma ko e poko, kai ni he o, kai ni. Ko e mou ko e tokolahi mai. Ko e ʻilo ke tui ko e naʻa au ko e mou. Ko e naʻa ke ka kau tai ki o ta. ʻAi e naʻa ko e. Ika te ia. ʻOku ou fakamālō hoʻo meʻa mai. Lave ʻi he motuʻa ni ko e fale teni mai ko e tuku. ʻAi ho lakanga. Mau fakamalumalu ia. Fakamolemole atu ka ia ko e fatongia ke hālaki. ʻOku ʻikai ke mau taʻu ni anu. Mau kei siʻi pē, ʻi akoako. Mahalo ʻe 150 ko tonu. ʻOku ʻolo e tau. Fānau ako, mou kiʻi laʻaina. Ke ʻi ena ia ko e hau ko. ʻAmanaki au ke tau hao kotoa ʻi he ngaahi tēniti ko ena ʻoku ʻalosi mai. Mo vakai atu pē ke tau hao. ʻA ke ʻosi pē mai ni mo mai ʻi ha meʻa ke fānau mai. Kau toe lele ʻo fati ʻo mafonga ta ko eni mo ʻu vakaʻikai. ʻO loto ke ʻunu mai ʻo hao tuʻu ʻi mo hao ai. Ko e fakaʻosi ʻeku fakahohaʻa, kaungā ko e tuku, kaungā tokongo. Kei toe ongoʻi ha taha hotau ʻapi. Ka mou kātaki pē kau taʻu lalahi, kolisi ua, ka mou kiʻi fakaongoongo mai kiate au, hoi. Faʻo maʻu ʻo hina lapalapa he. Ko e leva ke mātuku tamaiki ako. Ka tau toki fai hotau anga ʻi he hala. ʻAnai. ʻOlo ka holo. Tapu ʻaupito pē he ʻēlia ʻapiako. Ka ʻoku ou kole atu ke tau kiʻi nei ko ia. Ko e kumete kava Tonga ʻe faʻahi ko ē. Ko e kau ke maʻu ha kumete taha. Mou fakalahi ai. Pea mo e tangikē vai ʻe ua atu ai. Kae lava lelei hotau ʻaho ka fiefia pē mei. ʻOku ʻi ai e lotu. Fakamālō atu ki he puleako, ko hau ki tau meʻa talitali ko ia. Taimi ni, fānau ako, ko tau mukataki atu ki ʻolunga, ko tau tafaʻaki ē, kae fakatātā e pangai ki he tafi malaʻe ʻo e ʻaho. Mālō. Kamalā mune mo tokoni mai. ʻI ai pē Soni. Teuteu mai ʻa e ʻaitemi ʻa e foomu ono. ʻIsi ʻi kata tuʻo tā mai te atu pasi. Lolotonga ʻetau talitali ki he foomu ono. Pea ko e He's not focusing on them? No. Hēvolo Koumono. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi taʻu ʻoku nau kau fakataha mo kinautolu. Koumono, mau talitali atu. Go a little bit wider. ʻE ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu ki he Seniale. Kole ke u hūfanga atu ʻi he fakatapu kuo talaki mei muʻa. Put him in the middle. Kae kau atu e fatongia ko ē. Ko e taki malaʻe ko ē he hoʻatā ni. Fai ia ʻe he fānau Fono. Ko e ai e Ki ai ko Iko Naulivasi. ʻO ia kuo tali lelei ai ʻe he kolisi tukuhuku ko eni. Nau fakatekiteki ʻa e kōpu ono ʻaki ʻa e paʻanga ʻe 16,500. Pasi mai ko e lolotonga. Mālō muʻa, kole atu ki he punake, tau kamata. Mālō. Mali mai tamaiki. Mālō atu. Kātaki pē ʻo tau maʻu kae toʻo ʻetau pale. Ka hili ia te tau hoko atu leva ki he konga hono ua. Meʻa filiale. Ko e fānau ko eni ʻoku nau faiva ʻo fakakongokonga pē. Ko e punake pē ko e puleako. Konga ua ki. Ko ena he ʻulu, ala faiako. Konga hono ua. Toko ke oma. Fai mai ʻa e lele mai mo e puleako mo ia ki Tokelau. Pea ko ia ē ke ne hili ko eni. ʻE hoko atu leva ki he konga hono ua ʻa e fānau. Toko kotoa nau pale he ʻaonga. ʻenau ikuʻa ʻi he papalangi. Kole atu, mou kātaki ʻo mavahe mei ai. Mālō, ʻo hoko atu ki he konga hono tolu ʻo e ʻaitemi ʻo e folofola. Teuteu lahi ʻaupito puleako. Mahalo ʻe ʻikai ke nau toe toʻo ai kinautolu ʻi Kiluhe. Ka mau feinga ʻe mautolu e miliona. Mālō, mālō pea. atu pē faiva fōngolo. Pango he ko e motu ko lele mai mo ia pea mo e puleako, matuʻu maʻu ai ʻo ʻoki atu ia ki he ngaahi motu muli. Ko e Papua New Guinea, ko e ʻUvea, ko e Hawaii, Haʻamoa, Fisi, Solomoni, mo Vanuatu. Mālō. ko e fufū mai ai pē pea mo e ʻaitemi ko ia ʻa e Kolisi Tutuku ʻa e ngaahi taʻu ko eni ko ē ʻoku nau kau ki he folofola. 97, tauʻolunga. ʻE pehē pē ʻetau ngaahi kalasi. Kapau ʻe ʻi ai ha ngaahi ʻaitemi ʻa e Kolisi Tutuku, ʻe hū fakataha pē ia pea mo e ʻaitemi fakakalasi. Mālō. Ko e kiʻi fakameʻite pē ʻa e Ngāti Talavou. Ko e tekiteki, fanga faafi. Ko e Tonu ke mou mano, kuo mou toketā ena. Ko e pule ako taku lau. ʻOi, sio tele ko koe ko e puleʻanga. Foaki taku lau. Foaki ke lahi. Toketā ena ko e kau faiako ena e puleʻanga. Ngaahi toʻu ako ko eni. Vave Holonga. Ke fai ha akoako maʻa e Form 6. Ko te mo tailiili mo lisi li lahi mo ngāue puleʻanga. Mo totō ai e taʻu ʻe 80, ke nau fai ʻa e fakamanatu ʻo Pātele Taukei. Ko e toʻuʻa ko eni ʻo e 81. Ka ʻoku mau ongoʻi pē ʻa e mālōlō atu ʻa e motuʻa fai fatongia ko eni. Pea pekia fakataha ai pē pea mo e 81. Ko ia ai ʻoku totō e 80 ke fai ʻa e tauʻolunga ko e fakamanatu. Pea ʻoku ʻoatu ai hono tekiteki ko e paʻanga ʻe 1000. Ko ia ai, 80, ʻoku kātoa hake ki loto. Kole atu ko e kiʻi mamaʻo fakatokikale ʻi he kiʻi fehuʻi ʻoku mei ʻiloʻi e langi tauʻolunga ko eni, kātaki mai muʻa ʻo ngāue. Taimi tatau pē ʻoku ou kole pē ke fakahoko atu ʻetau polokalama. Holonga, ʻa hili pē ʻa e ʻaitemi ko eni, teuteu mai holonga. Form 2K. Pea mo e taʻu ko ia ʻoku mou kau fakataha pea mo e lēvolo Form 2K. Hili pē holonga te mou hoko mai ai. Poloka 4, ʻaitemi e poloka 4, pea teuteu mai Form 2K. Pea mo e kau kolisi tutuku mei he Form 2K. Pea ka hili ia, teuteu mai malapu mai Longoteme mo Fola. Ko ʻetau ʻilo hoʻatā, ʻe fakahoko ia he taimi hoko totonu ʻe 1. Ka kole atu pē, ʻe mātuʻa tauhi fānau, ʻoku tui pē naʻa mou ʻosi laveʻi pē ʻa e aʻu atu ʻetau fānau lolotonga, ko ʻetau fakaongosia he ʻaho ni, ko e ʻinasi ia e kolisi tutuku. Kole pē ke fakaʻataʻatā ange muʻa e ngaahi tēpile he taimi ko ia. Taimi maʻu meʻa tokoni hoʻatā. Mālō ʻaupito. Kolisi lolotonga pasipasi mai. ʻAi ke ko ia fakaʻosi. Manatu ʻofa ia, taha e kolisi tutuku. Pātele, Taukei ʻAhotunu. Teuteu mai ʻa e kau lolotonga ko ia Holonga. Holonga ko taimi eni. Fakamālō atu ki he Foomu 6, pea mo e kolisi tutuku. Teuteu mai Holonga, tulituli pē ʻetau taimi. Holonga kotoa pē, fakahā mai hoʻomou faiako, ko e tā pē ʻetau fasi, tau ʻi loto kotoa. Holonga, mau talitali atu. Ka hili pē ʻa Holonga, teuteu mai Foomu 2K. Holonga. Mou kātaki e ngaahi ʻaitemi ko ē. Ka hili pē ʻaitemi ko ē loto, ʻosi taimi ke tau start mai tautolu mei he tuliki ka tau kamata. Mālō, fakafofonga ʻi Holonga. Mo e fānau ako Holonga kotoa. Kapau ʻoku ke leʻo he pola, kātaki ʻo tuku atu koe ai ka ke lava mai koe ki loto ko ʻetau ʻaitemi. Mālō. Holonga, Malaki Pelehake, ko hoʻo taimi. Taimi tatau pē, teuteu mai Foomu 2K. Foomu 2K, ko e faiako ko ē Foomu 2K, ʻosi taimi ke mou aʻu mai, teuteu mai, ke tau kamata. Foomu 2K. Ka hili ko ia, teuteu mai Foomu 4. Fakamālō atu ki Holonga, ʻAlaki, ʻa e kōmiti ko ia mo e polokalama ko ia. Naʻe ʻi ai e ʻinasi naʻe tānaki ʻe Holonga kimuʻa ʻa e ʻaitemi ko ia ʻa e ʻaho ko eni. ʻE toki fakahā fakataha atu ai pē ia ko ʻenau ʻaitemi ko ia he ʻaho ni. Ka ʻi he taimi ni te tau hoko atu leva ki he Form 2K, Form 2K mo e ngaahi toʻu ako ko ia ʻoku nau poupou ki he Form 2K. Kole atu kimoutolu ko hoʻomou taimi ē. ʻA ia ko e ʻinasi ko e holonga naʻa nau tānaki, pea fai ʻenau koniseti maʻu ʻenau 5300 88, kae toe tānaki ki ai mo ʻenau ʻofa ko ia. Kae pasipasi mai ki he ʻofa ko ia, foaki ʻi he poloka ko ia holonga mo ʻalaki. Te tau hoko atu leva ki he Form 2K, kae pasipasi mai Form 2K, mo ʻenau faiako, Sister Tisiola. Kātaki, pasipasi mai Form 2K pea mo Sister Tisiola Kaitapu pea mo Penita. ʻOku poupou mai ki ai ʻa e toʻu ako, ʻa ia ʻoku taki mai ʻe he pataloni ko ia ʻa e toʻu ako ko ia, Teleʻa Maasi, 2005, toʻu ako ia ʻe 2005. Kau fakataha ia mo e toʻu ako ʻo e 1993. Kae pehē ki he toʻu ako ko ia ʻo e 1978. ʻA ia ko e ngaahi toʻu ako ia ʻoku nau poupou mai ki he Form 2K. Ka Form 2K, kātaki ke ʻunuʻunu mai pē ki muʻa, ʻai pē maʻanga ua ki muʻa, taha, ua, ʻai mo e foʻi taha. Taha, ʻoi. Sai. ʻA ia kātaki ko e, mou meʻa mai pē ko e kau toʻu ako ko ena ʻoku nau ʻi mui ko ia ʻi he Form 2K, ko e toʻu ako ia ʻo e 2005, 1993, kae ʻumaʻā ʻa e 1978. Te u kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu ko ia naʻe kamata he ʻaho ni, kātaki ke fakahā atu pē ʻa e tekiteki ʻo e faiva ko eni ʻa e kalasi Form 2K. Ko ʻemau tekiteki ʻoku feʻunga mo e paʻanga ʻe 8000. Mālō, pasi kātoa ki ai. ʻE ke mou ʻilo mo toe hoko atu. Ko ia pē, mālō. Kole atu ki he Seliofa, ʻunu mai, ke maʻu mo e kau faiako, ʻunu mai, ke lele ko hiki ko hoa. Mai, mai, ē. Mai, ē. Mālō, mālō ʻaupito, Fomu Tūkei, kātaki, pasipasi mai ki he Fomu Tūkei, taʻeʻomaʻa ʻa e ngaahi toʻu ako ko ia ʻoku nau poupou mai ki he kalasi Fomu Tūkei, ʻe tā ia ki he kiʻi fasi ko eni, Fomu Tūkei, mo e kiʻi manga, mo e kiʻi mui. Kau, tapu pē ko e sipole fakamolemole. Tapu lahi ʻaupito na sipole. Toe pasipasi mai ki he Fomu Tūkei mo e lasa. Kau ko e tutuku, mālō ko e kau tala eni ko e tala mai. ʻE kau tali ke kau sia ui, ʻe ui ko kai. Mālō ʻaupito Fokotuʻu Pei, ka mālō atu ki he ngaahi toʻu ako ko ena. Ka mou mai ki Fokotuʻu Pei. Kole atu lolotonga ke teuteu mai. Ka ʻosi e ngaahi ʻaitemi ko ena Fokotuʻu Pei ke mou hoko mai. Ka heni pē ko e polokalama lolotonga ko eni, ka ia ko mou fai. ʻI polokalama lolotonga ko eni, tokoni atu ko mou, ka sita ni ko ia. Ko e tokoni atu ko, ʻai ani ke fai ali maha mo ko suku ko te mau ko tolu ko tai, ē? Mālō. Tulou. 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 Tonga wa. Ko e tuʻutuʻuni ko e māfana. Ka ko e hoko atu ki he ʻuhinga, Pauline Katalina Kaumeaʻi. Ko hono loto ʻoku ʻi heni. Kau ʻilo pē ngaahi meʻa ʻoku ou ʻuhinga ia. ʻOku ʻi ai ʻene ʻofa. ʻOku hounga ki hono loto. ʻA e ʻau poto. ʻA e tokoni he kau faiako ʻa lolotonga. He ko e kahaʻu ia ʻo e siasi. Ko e fāmili ka. ʻOku ʻi ai haʻane kiʻi koini. Ke kalangilanga ke kau faiako lolotonga. Kau faiako, kau molemole lolotonga. Mou kātaki pē ʻo mou kiʻi meʻa mai ki muʻa. Ko hono kiʻi mokopuna eni. ʻO ʻAne Kulua. Ke ne hanga ʻo fakafofongaʻi atu ʻa e kiʻi koini ke toa mai ki he kau faiako lolotonga. ʻO kātaki mo. Kau molemole pē kau mole ake ko kātaki koini. ʻAlu, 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 ʻalu. Ko e kiʻi konga hono ua. ʻOku ke fakamanatu mai, ko e toko ua ke ko nau taʻu, 78, ko na hina si so taʻu. Ko e toko taha ko Loiolo, Pemau, pea mo Malia Kole Finau. Kole atu ki he taʻu 78. Ke mou kiʻi tuʻu mālōlō mo houa kiʻi miniti taha. Kuno kalo. Ka pākava ke o toko ua mai. Fakamālō atu. Mālō. Mālō ʻaupito, Lucy Johansson, ʻi he polokalama mahuʻinga taha ia mahalo ʻi he ʻaho ni, polokalama ko eni, neongo ʻene ʻikai ke kau he Fakahoko ʻa e polokalama maʻu na. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai ʻene polokalama pē, ka mou haʻu mo toe, mo toe, mo toe. Sai, mālō ʻaupito, taʻe toe mai ʻi fasi ko eni, ʻi he kau kolisi tutuku ko ia ʻa e Fomu Tolu K. 2005, 1993, ko e 1978. Ua motuʻaki, moʻoni e lea ʻa e fineʻeiki mei Lavahani pē. Vela ʻo Kumamana. Nofonofo ke u fakakaukau ki he tēniti ʻa e tupe, ʻa e pāta ʻe matua. Ke u fakaʻamu ʻoku loto ke u ʻave manukula tala ʻo e ʻatā. Ke te vau ki ʻōseni, ke ika ʻo Kilisitala, ke maʻu mo ia, ke fakakakato ʻoku fatongia. ʻO ki taulunga ko eni, ʻo na tekiteki, langa e tahaku, ʻo tokoni pē ia, ia, mālō. Ike, tā taua mo e fasi ia, 2005. 19, 1978, 1993. Ko e nau ʻi fakaʻosi eni maʻa e Fomu Tolu K. Mai. Mai. Mai tō akoni, pē ke nau pī mai, ia ni au ki tāmana. Mai, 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 mai. Mai, mai, mai. Tahi pē nau ua mani ke nau hoka ke nau polokalama mo nau ua. Ko ia ni e polokalama. Nau ua mai le hosi. Nau mai le hosi. Tahi pē polokalama ni. Nau hoka ke nau ua. Mai, mai o mai ma. Mālō, mālō. Ko e kupu mo e meʻa ki he konifelenisi. Pea ko kimoutolu ko e kau, ko e lolotonga ʻoku ʻikai ke maʻu hamou tēpile ke mou meʻatokoni ʻo kana. Kiʻi fakatātā ʻa e fatongia ia ʻi he pola taha ko e meʻatokoni. Ko ia pē ko e kau atu maʻu mei ai, pea lava atu ai. Ko ia kau tukuku, ko ia pē kau faiako, kau matāpule, mo tokoni atu ki hono ʻave ʻo e kau kolisi tutuku ki he ngaahi tēpile. Kātaki ʻa e fakasio atu e tēpile ko e tuʻu kia Vito, ke ne ʻilo. fānau ako ko ē mo e ngaahi teuteu mai ki he pīlele. Ko e kau fakakē eni, ko e maʻa pē ʻi ke nau hū ki ai. Fakaʻataʻatā ke ko e kau leʻo, ko e tuku atu kimoutolu ke tapaaki mai hū atu. Mātuʻa, naʻe kole atu ke kau teuteu mai meʻa he meʻa kau fakakē. Ko e mai hū atu ke mai. Kau ko e tuku te ke maʻu ha feituʻu te ke tangutu ai. Te ke ʻuleʻo ke te ia fai ʻo mai ʻi loto. Ko e tuku ni ko ina ʻa ko ia fai tai. Naʻe ko te mau ala ko te ia ki fakaʻataʻatā. Ka ʻikai ke ʻa mou kamata kimoutolu maʻu meʻa ka ko e kamata. Ko e fā. Te fakatō ai ke haʻu e toenga ki ai. Mou kātaki. ʻIkai, mātuʻa hena te ke maʻu ha tēpile, ʻo tutu ke ʻo meʻakai. Kātaki ko e meʻa tēpile ke tuku holo mai. Tamaiki ako lolotonga ko e tuku. Mālō e nau lotu, ko atu tau fakapāhina, ē? Ko e kātaki ke tuku ha taha e taimi. Mālō. Ke tau lotu, ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻApā, ko homau ʻOtua, mou ʻafio pē muʻa homou taloni langilangiʻia, ʻo fai atu ʻa e fakahēmata. Ko e ʻAfiona, ko e Mafitefua, ʻa e moʻui ʻa e haʻa tangata. ʻAi pē muʻa ʻa ki ho ʻaloʻofa, kole, matatua. ʻI homai mo tāpuaki, ʻo tāpuakiʻi kimautolu. Mo kinautolu kotoa pē naʻe kau, ko hono teuteuʻi ʻo e meʻa. You wanna move here? You can have room to sit down. Sēsū Kilisitō ko e ʻAlo ʻa homau ʻEiki. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Kau ko e tuku te ke mou lava ʻo hū ki loto ki he maʻu meʻatokoni ki tuʻu holo pē hena ʻi lalo pē. Ko e mou tō muʻa ke mou maʻu ki loto. ʻE te ke lalo ka tai. Tuʻu atu tau meʻa ko. Ko e taimi ko ē ki heʻetau maʻu meʻatokoni, ko e miniti pē 5. ʻAi, ko e vave taha ka tau lele, ko e pē tau pē ʻo kai, tau pē ʻo tānaki. Tama pati ki hawa taʻahine ʻo tau lunga ʻi kai hawa taʻahine. ʻosi hono fakahoko. ʻA ia ko e kau ʻaitemi fakaava. ʻAitemi ko ia ʻa e kōmolo, ʻoku fakataha ki ai ʻa e kolisi tutuku ʻo e 1980, 2003, 2004, mo e 1997. Ko ʻenau ʻaitemi ko ia, naʻe fakahoko he pongipongi ni, fakataha ai pē mo e ʻaitemi ʻa e 97, kae pehē ki he fakamanatu ko ia ʻo Pātele Taukei. Fakatahaʻi kotoa e ʻofa ʻa e ngaahi toʻu ako ko eni, naʻe feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 2000, ko e taha fakamolemole, 25,328. Kātaki ʻo pasipasi mai, mālō ʻaupito, toʻu ako ko eni ʻe fā, ʻa e fakamatavela mo e foaki ʻofa ko ia, mo manatu mai ako, kae ʻumaʻā hono manatua siʻi tangataʻeiki Pātele, mateaki kolisi tutuku, ʻa Pātele Taukei. Ko e ʻaitemi hono hoko ko e ʻaitemi ia ʻa Holonga, fakatahaʻi ia mo ʻenau ʻofa, mo e tekiteki ʻenau tauʻolunga, ʻo maʻu ai ʻa e paʻanga fakakātoa ko e paʻanga ʻe 5,534. 5,534, ko e ʻofa ia kātaki ʻo pasipasi mai, ko e ʻofa foaki ʻe Holonga pea mo ʻAlaki. ʻI he ʻaitemi fakaʻosi ko ia pea tau hoko ki he maʻu meʻatokoni, ko e ʻaitemi ia ʻa e Form 2K, Form 2K, ʻa ia ʻoku ʻi ai e toʻu ako ʻe 2005, 1993, pea mo e 1978. Naʻe feʻunga pea mo e paʻanga ʻe 9,460. 9,460. 78 pea mo e ongo taʻu ko ē ki mui, 1993 mo e 2005, kole mai Sisitā Kisiola. Fanafana mai Kisiola Vatu, uiui pē ko ia, he ʻe aʻu pē ia ki he 10,000. Mālō muʻa 78 taʻe maʻu 2005, ʻa e fakaaʻu ʻa e 9,460. Mālō, fakaongo atu pē ʻa Sisitā. Ka hili pē maʻu meʻatokoni pea tau hoko atu ai pē ki he poloka fā. Poloka fā, mou teuteu mai. ʻI he tuʻa poloka fā, Form 2T. Form 2T, hoko mai kimoutolu ki he tuʻa ko ia ʻo e poloka fā. Kole atu pē ke mou ʻunuʻunu mai pē ke vavevave fetongi. Ko eni ko e foʻi ʻaitemi pē ʻe tolu kuo tau mei hoʻatā. Ko ia kole pē ngaahi ʻaitemi, mou ʻunuʻunu mai pē ke ofiofi mai pē, toʻotoʻo mai pē mo e ngaahi foʻi meʻa ko ē ʻoku mālie, ka tau lava tau ʻosi kotoa he ʻaho. Kole ke fā, mou teuteu mai, ke hili pē meʻa maʻu meʻatokoni, pea tau hoko atu ki tautolu. Mālō ʻaupito e ʻofa kae ʻumaʻā e misinī ngaahi taʻu ko eni mo e ngaahi poloka ko eni kuo lava. Ka lava pē maʻu meʻatokoni, tonu ke toe kiʻi lahi ange ʻetau ivi, fai ʻaki ʻetau faiva mo ʻetau foaki pale. Toe kiʻi vavevave ange pea mo lalahi ange ʻetau ivi. Mālō ʻaupito. e 1978, 92, ʻa e 1993, 2005, ko e meʻaʻofa eni mei he Vika Seniale, pea mo Poli, pea ʻena feinga ke fakakakato ʻa e fakalavaʻi hoʻomou sēniti ke aʻu ki he 10,000. ʻOku meimei aʻu he taimi ni. Toe pē, toe pē, toe pē ʻa e, ʻoku 9,810 he taimi ni. Toe siʻi, toe siʻi. 78, 2005, 93, feingaʻi mai leva. Ka ʻi he lolotonga ko ē ʻetau tatali ki hono feingaʻi atu ko ia, ʻoku kole atu ki he Misitelio Fā, Poloka Fā, mou ʻunuʻunu mai, ka tuai ʻe ui leva ʻe te hoko, ka mou tatali atu ki he kakai. Mou maʻu pē, ka mou hoko mai mo tau ki malaʻe. Sai, ko e foomu ono naʻe toe tānaki mai ki ai e paʻanga 300. Ko e feingaʻi hake pē ko ʻilo ko ʻenau feinga hake ke aʻu hake ʻo 25,700. Ka ko eni naʻe 25,628, ko e ʻofa ia kuo ʻoatu ki he foomu ono. Kātaki ʻo pasipasi mai ki he kau foaki ko eni. Hangē ko ʻeku lave ʻanenai, ko e foaki mei he Vika Seniale, kae ʻumaʻā Poli, naʻa na foaki ai ʻa e paʻanga ʻe 350, fakalava hake, ko e tekeʻi hake ʻa e kalasi Fakatuʻupei ʻo maʻu ai ʻa e 9,810. Pea ko eni kuo toe aʻu mai leva. Fakatuʻupei, mou lele fiefia kuo mou aʻu ʻo 10,000. Fakamālō lahi atu, fakalava mai ia. ʻAosima. Ko e mēmipa ia ʻo e Kolisi Tutuku, ʻa e 78. Mālō 78, ʻo mālō ʻofa ki he Fakatuʻupei. ʻI he fakakātoa ko ia ʻa e ʻinasi ʻo e Fakatuʻupei, ʻoku feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 10,010. Mālō e foaki paʻanga. Tau hoko atu ki he ʻaitemi ko ia mei he Poloka Fā. Poloka Fā, fakamālō ki he Poloka Fā, te tau hoko atu ki heʻenau ʻaitemi. Ko ʻenau tekiteki ko ia, ʻoku nau hū mai ʻaki mo ʻenau ʻaitemi he ʻaho ko eni ko e paʻanga ʻe 7,972. Paʻanga 7,972, ʻoku pasipasi mai, ka nau ʻamanaki pē mo ʻenau fakaʻamu ke nau aʻu nautolu ki he 10,000 he ʻaho. Mālō Fā. Mālie, mālie, mālō, mālō ʻaupito Fā. Ko e part two ʻa e temi ko ia, Misitelio Fā. Ka naʻa ke pale Fā, ke fika ia ke senti. Ko Mono. ʻOku ʻalu homou silini he taimi ni ʻo 28,328. Ko Mono. 2004, 2003, 97, te maʻu moutolu homou taki ke fetaʻi ia ke aʻu tolu. Mālie, mālie. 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 Pitosi, pitosi. ʻI he tuʻa ko eni ʻa Kolokafa, ʻoku teuteu mai ai e kalasi Form 2G, pea ʻi he Form 2G ʻoku ʻi ai ʻa e kolisi tutuku ko ia ʻa e taʻu 1977, tataki mai ia ʻe he tangataʻeiki pātele. Pātele ʻIpiloka Paʻia, mo e 1994, ʻoku taki mai ai ʻa Sitino Vaka, pea mo e 2013, ʻoku tataki mai ia ʻe Pulisesio Falemaka. Ko ia ai ko e ngaahi taʻu ia ʻoku nau poupou mai ʻi he tuʻa ko e Form 2G. Pea ko e kole mai ia mei he ngaahi taʻu ko eni, ko e kiʻi taʻu loto lahi mo e kiʻi taʻu ko eni. Nau kole mai Form 6, kātoa ha toʻu pē, ke tuʻu hake he ʻaho ni mau maʻu mai nautolu. Ko ia ai tau tangi pē ki he pasi ko ia ʻa e Kolokafa, ko ia ai tau sai ia ki he Tuihaʻu. Maʻufanga pea mo Fili. Teuteu mai ʻa e timi ko ia. Saka hiki pē te tau hoko leva ki he Form 3D. Form 3D. Mālō, mālō ʻaupito Fā, teuteu lahi, mālie ʻaupito. Tānaki mai ʻetau pale, kae ʻatu ki he fasi ko eni ke mou discover mai ki tuʻa kae hoko mai ʻa e toʻu hoko. Ko e toʻu hoko ko e taha, Form 2D, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e 19 experience ʻo e 1977, 1994, pea mo e 2013. Ko nautolu ia. Kātaki mai Mīseli Fā, mou haʻu, haʻu, taʻe fasi mai ki tuʻa ka mou toki hū fasi mai ko. Mīseli, taʻe maʻu hū fasi. Ke hū atu ʻa e Fā ki tuʻa, kae hū mai ai ki he Form 2D. Mālō. Kae hiki pē Form 2D, te tau ʻoatu ki Malapo, Vailī, Ngoteme, Folaha, Houma, Maʻufanga pea mo Fili. Titi. Tā, fasi, fasi, fasi. ʻA e kauneni pa mahuʻinga. Kai ia ko e taku lau, ʻa e lā te i mo e ʻapiakoni. ʻA e mātuʻa tau fānau, ko e tutu, ʻa e foki ki he fānau ako ʻo lolotonga. Sola mo Hokulangi, ʻa e fai ʻa e fatongia ni. Hangē pē ko hoʻomou ʻosi meaʻi, ʻe kalasi 2D eni, ʻe pehē pē ki he toʻu ako ʻe 2013, toʻu ako ʻe 1994, ʻe pehē pē toʻu ako ia, ʻo kau ai ʻa e motuʻa ni, 1977. Ko e tau foki mai pē au mei Moʻunga Fualu ki tuku e ako seminālio, ʻoku anga totonu pē au ia. ʻE hā pē meʻa ʻoku ʻomai ko ia ʻai, taimi ko ia ʻoku ʻomai ko ia mei ko ʻosi mei ʻaho ni. ʻE neongo ia, ko e teuteu ke mau ʻofaʻanga ko e kau 2D, mau ʻinasi ko e fā atu. Mau ko e lau ʻa e mau tali mai hena. Ko e hā ʻa mau ko e lau, ke mau lahi pē ʻaho. Lele, lele, malanga, kae tau atu. Mālō, ngaahi pātele. Ko Pilo Kapahia, ʻalu ai, ko e tuku ko e Form 2D. Pasipasi mai, teuteu ki pana kāpē, ko e te nau lau. Mali, mali. Form 2D. Mālō ʻaupito ko e fakamanatu mai. Kole atu DJ, taʻi mai muʻa foʻi fasi vave ʻaupito. 1247, 2013. Kole atu ki Vaini, Longoteme, Malapo, Folaha. Houma, Māfana, Veveli. Mou tele mai le hili veli mo faka ni mo. E tuʻa ko ia ʻo e. Kole atu Form 3D. Form 3D. Form 3D mou mai. Mai, mai, ē. Te mou hoko atu ki he Form 3D. DJ. Kole atu. ʻAi maʻu ko ia ko ʻoku hoko mai ke liliu noa. Nōnele Folaha, Pili Maʻufanga pea mo Houma, kimoutolu he taimi ni, ko hoʻomou taimi eni. Kole atu kimoutolu, kae vahe ko eni ke mou kātaki. Mou ʻi heni, mou lulu mai. Kole atu ki he pou tuliki, pou tuliki. Ke mai e tuʻa ko eni. Ko e vahe ni, ko e vahe mai ni, ko e vahe ko eni. Sai, ko e ʻaitemi hoko, ko e ʻaitemi ia Malapo Vaini, Nōnele Folaha, Pili Maʻufanga pea mo Houma, ko ʻenau tekiteki, ko e paʻanga ʻe 4,421. 4,421 ko e tekiteki ia ʻo e vahe ko eni, pea kole atu, pea kimoutolu kotoa pē ʻoku kau ki he vahe ko eni ko hoʻomou taimi eni. DJ, maau pē, pea ke kamata moutolu. Pou tuliki. Sio mai. ʻOsi pē ʻi hoko mai kimoutolu. Ke tuʻa pou tuliki. Koloka ua. Koloka ua. Ke tuʻa pou tuliki. Mālie. Mālie. Nōnele mo Folaha. Vaini. Pou foti, kole atu ki he faiako ke mou kumi mai. Pou foti. Kole atu ki he faiako ke mou kumi mai. Mr. Leua, Koloka ua, mou ʻunuʻunu mai. ʻE hili pē ʻa e hoko mai ʻa e pou tuliki, pea hoko Koloka ua. Koloka ua, ʻunuʻunu mai, ʻunuʻunu mai, ʻunuʻunu mai, ʻunuʻunu mai, Koloka ua. Pou tuliki, ke meʻa mai, ka hili pē ʻa e tuliki mo tolu. Mālie, mālie. Kua paki mai mo tokoni ai, kua paki mai. Vana mai ni. 41,000, tokoni ai ke taʻahima ko ia. ʻO e vahe ko eni. Mai ni, ko e vahe ko ia. Māʻolunga mo e Uēsiliana. Form 3T, Form 3T, ʻUlungai. Fuamau, fiemaʻu koe ke ʻomai e kiʻi meʻalele naʻa ke lele mo ia. Form 3T, ʻUlungai. Fuamau, ʻUlungai, fiemaʻu koe. Mālō ʻaupito vāhenga Vaini, Malapo, Longoteme, Polaha, Tama, Pili, pea mo Vaʻofanga, Homa, mālō e sinisina. Fakamālō ki he pule fakavahe ʻo e vāhenga Vaini, he tokoni ko ia mo e ʻofa ki he ʻaitemi ʻo e vahe, mo e paʻanga ʻe 1000. Mālō ʻaupito. Mālō e ʻofa, mālō e tokoni. Form 3T, ko homou taimi eni he taimi ni. Taimi ni Form 3T, kole atu ki he poloka ua, poloka ua. Mou teuteu mai ke ʻosi e Form 3T kia moutolu. Ka hili pē ʻa e poloka ua, ke ta hoko atu ki he Form 1K. Form 1K. Kole atu ki he Form 3T. Ko homou taimi eni he taimi ni. ʻUlu mai tali atu faiako, DJ kole atu, tuku mai muʻa foʻi pasi. Lolotonga ko ia ʻe talitali ki ai. Ke ʻulu mai ki ai, ko ia, mālie DJ. Kole pē muʻa ke u pē, ka mo e ʻapi ko Niu Kōkai. Ko e kau tutuku ko eni, ko e 1979, 2011, pea mo e 1992. Kau taimi ē. Ko e kiʻi meʻa ʻoku ou fakamālō ki he kau tutuku ko eni. ʻE, ko e sēniti ko eni ke fakaava ke tau kāinga. Fakamālō lahi. Hono ua pē ko e tō ako ko eni 1992. Nau fakanāunau kakato ʻa e loki ako ʻe taha. Ka ko e fua ko e paʻanga ʻe valu ki he tesi ka mo e tesi. Ko e tekiteki e 3T. Taha taha mai. Pasi pasi mai. Kolisi Tutuku ʻo pehē. 2011-9279. Tau toki fakaʻosi, tau toki pilaika ʻapongipongi. Mālie. Mālie, pongipongi. Maʻu pē tō ʻetau pale. Ko e lava, mālō ʻaupito. Teuteu mai hala tahi. Hala tahi. ʻE Kolokaua, Kolokaua ko e taimi eni. Maheni pē ʻa e Kolokaua, teuteu mai ʻa e 41K. Kole atu, ko ʻetau ʻaitemi, ko ia pē maʻu, ko ia pē maʻu. ʻIkai ke tau toe ʻau ko e kalanga, ko ia pē maʻu, ko e ʻai. Teuteu mai ʻa e Kolokaua. Kau leka ko eni ko ē ʻoku nofo ʻi he ka ko eni kole atu. Naʻa ʻosi kole atu ʻanenai ʻe haʻu polisi kolo ʻanenai ko ē. Kātaki, mavahe leva he taimi ni heni. ʻOku ʻikai toe fiemaʻu ia ke toe, tau toe taimi. Kolokaua. 698. Mālō muʻa, mālō, mālō tokoni. ʻI ai pea mo e tokoni ʻa e pule fakavahe ko ia ʻa e palokia Kauvai, vāhenga, vahe Kauvai, ko e paʻanga ʻe 1000. Mālō. Kole atu ki he fānau ko ena ʻe ua kuo tangutu ki lalo, mo tokanga mai ki heʻetau faiva. Kau talanoa mo fakamatala hotau ʻaho ni mo hono mamana. Hotau ʻaho ni mo hono mamana. Mālō ʻaupito, kole atu Polokaua, fānau ako, nau tuʻu maʻu kae toʻo ʻetau fale. ʻAi ia fakahoko atu e pātele tau palokia Kolonga. ʻA ʻenau ʻaitemi. Pea taimi tatau pē, ʻoku ʻi heni ʻa e tokoni pea mei he kau langa. Sunshine Construction ʻoku ʻi ai e paʻanga ʻe 2000. Pasipasi mai ki ai. Mālō ʻaupito e tokoni. Polokaua, DJ, tali mai e fasi ʻa Polokaua, ʻo ʻenau fasi ia ke nau fononga atu ai ki tuʻa, mālō ʻaupito. ʻA hili pē ko ē ʻa e meʻa ko ē ʻa e pātele tau palokia Kolonga, teuteu mai ʻa e Form 1K. Form 1K. Teuteu mai ki ai. Mālō. Fatongia eni siʻi fānau mei palokia Kolonga, ka ʻamanaki ke hoko. Mo e meʻa kotoa pē ko e siʻi maʻu moʻui pē ko e ʻosi tahi. Ko e hake, toki hake mai pē eni e vaka ʻo fakatau atu e kiʻi meʻa naʻe maʻu ka ko e toki lava ai. Kole atu ki he fānau ako, ka kui lau kotoa pē mei Nukuleka ki Tōua, ʻo lava mai ki loto, mai siʻi ngaahi mātuʻa. Tau fanongo pē kuo māʻulalo e ʻaho. Nukuleka ki Tōua, meʻa pē ʻoku ʻi ai e lahi ange e fānau mei fangavaka ko ē, e fānau Katolika ʻi he palokia, ʻo feinga pē ke mau kau fakataha ʻi he kātoanga ʻaho ko ē. Fānau ako mei Nukuleka ki Tōua, mātuʻa, tau ʻi loto kotoa. Kole atu ki he DJ ke, ko e kiʻi tekiteki e kiʻi tālunga e siʻi fānau mei palokia Kolonga, ʻi he kiʻi paʻanga pē 3200. Mālō. Mālō, fakamālō atu Alatahi, palokia Kolonga. Fānau kotoa pē mei palokia Kolonga ko hoʻomou taimi eni. ʻA hili ia teuteu mai Form 1K, Form 1K. Maʻu pē, ʻo mai tau. Form 5. Form 5. Te mau tolo mo mai ako. Mo mai tau. Mo pea mo e fānau pea mei Hala Tahi. Mālō. Ke ʻomi mai ʻa e fānau ko ia Form 1K. Pea mo e kau kolisi tutuku mou kau ki ai, ko homou taimi ē. 1K mo tatali atu. Ki he Form 1K Kolisi ʻo Tonga. ʻOku feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 4000. Pea ko e meʻa ʻofa mai ʻa e Pule Fakavahe, vahe mai ni, ʻe tokoni mai pē ki he 9769590, paʻanga ʻe 1000, ʻo ʻAlatia Pālangiva. Neongo pē se siʻisiʻi ka mau kau he lave. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa. Ko e lēvolo ʻi taha ʻi he ʻapiako, Form 1K pea mo e Form 1B. Pea ko e fahu ʻi he ʻapiako, Form 1K. Ko e fanga kiʻi pē ʻi he ʻapiako. Kei ko mau pē tā mai ē. Mālō, mālō, Form 1 team. Teuteu, Punou. Taʻemaikekite ʻa Ngāfasi. Fakamālie ko eni. Teuteu mai e Form 1 team. Taimi tatau pē, ʻe fakahoko atu e lea pea mei he Potungāue ʻo e Ako, mei he ʻŌfisi Ako. ʻE fakafofonga atu e board ʻa e Talēkita Ako. Taimi tatau pē ʻoku fiemaʻu e Form 1 team ke ʻi loto ko. Mālō. Mālō, mālō, Form 1 team. Mālō ʻaupito. Mālō, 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 mālō. Mālō ʻaupito. ʻE lea ʻa e fakafofonga atu ia pea mei he ʻŌfisi Ako, e board ʻo e fakafofonga ia ʻo e Talēkita Ako. Mālō. Mālō ʻaupito pea mo ʻa e fakatapu ki he Mōseniō, ʻa e ki he Fīnau. Pehē foki ʻa e fakatapu ki he kau pātele ʻoku nau ʻi he kelekele iiki. ʻA e fakatapu ki he puleako, mo e tokoni. Pehē foki ʻa e Potungāue Tonga mo e kau faiako. Kae ʻumaʻā foki ʻa e Potungāue Faʻē, ʻa e Potungāue Tamai, kau lōlotu ʻi he ʻaho ni, ʻi he ʻaho fakatolu ko eni. ʻOku ou tui pē ʻe fakaʻamu ʻa e ʻofa mei he Talēkita, kuo ui ia he fai fatongia ki he vahefonua Haʻapai, ʻi he fakahoko ʻa e fakataha ʻa e ʻapiako fakakomiunitī ʻo Sāngai Siosefa. e palesiteni ʻo e Potungāue Ako. Ako, Apano, Professor Moifo, Hoʻomou Mālō, mālō. Fakamālō atu kia Poli, pea mo e kau fakafofonga mai mei he ʻŌfisi Ako. Ko e ngaahi vaʻa kotoa pē Ako Katolika ʻo Tonga ni, mālō ʻaupito. Fōuaki, ko hoʻomou taimi eni. Tekiteki fōuaki, ko e ʻomai ke tēpile ko e paʻanga ʻe 1000. Mālō. Ko e taʻu ko ia ko e ke fōuaki. Ko e 2000, pea mo e Paionia. Ko e tutuku ia ʻe he molo ko eni. Kau fai Mālō muʻa form 1B. Kole atu ke tuʻu hake, kamata mai kau pale. Kau ngāue mai kau faiako, kamata pale. Ko e kau kalasi ena ua, form 1B. Teuteu mai form 4A. Ia, ʻa ia, teuteu mai e kolonga tolu. Kolonga tolu, ʻe tuʻu ko ia ko e form 4A. ʻA e tau ko e form 4A. Ko e taimi ni. Mālō form 1B, teuteu tulou. Teuteu mai ʻa e form 4A. Ka hili ia, hoko mai ʻa e kolonga tolu. Ka hili e kolonga tolu, teuteu mai ʻa e form 3A. Form 4A, ʻa fakatalia. Taʻengata ko e fasi e Kolisi Tutuku, 2000 ko e paionia. Sisei, taʻengata ko e fasi ko ia, form 4A. Ko e fasi ena Kolisi Tutuku. Mālō, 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 Kolisi Tutuku. Ko e tuʻu fakahaʻamata pē, form 4A, ko e taimi eni. Ka hili ia, teuteu ʻa e kolonga tolu. Tulituli pē tau taimi. Ka hili ko ia, teuteu mai e form 3A. Pasipasi mai, ko e fānau ʻi he form 4A. Pea mo e Kolisi Tutuku, nau kau fakataha mo e level ko eni, mālō. ʻAve fakapapālangi ʻaupito ʻi he kāinga ʻotautolu, kāinga ʻi Noa, ʻo e 2008. ʻOku ʻi ai e fakapapālangi, ko e form 4A, ko e Lolotonga, ko e Takuilau. Naʻe ʻomai ai tau ako ko eni ke nau fafanga ai ki he Kolisi Lolotonga. ʻAho ni, mau ʻi he malanga ni. Ko e kole fakamolemole atu, ko e ngaahi tau lalahi, ko e tau kimuʻa, ʻo aʻu ki he tau ni, fakapapālangi kiate kimoutolu. Naʻe ʻofa e tau ako, e tau taimi, ko e form 4A, e tau ni, mau fakafofongaʻi atu ko e paʻanga ʻe mafu. Ko e kole fakamolemole atu. Ko e lukuluku ē naʻe fai. Ko e ʻosi ʻo e nima. Ko e foaki ʻo e mau ʻOtua. Ko e fakamolemole kiate kimoutolu. ʻA ia ʻe tala tutu. Ko e fakamolemole. Kimoutolu. Fakatauange ki he ngaahi tō ako ki muʻa. Ka ko e fakamolemole pē. Naʻe ʻikai ke ke pasi mo e loto. Ka ko e ʻikai ke. Ko e taumuʻa ia pē. Mālō, tau teuteu atu ko ia ki he pongipongi ni. Ko e ʻaho tauʻolunga eni kuo maʻu mai ai e ola ʻo e feinga paʻanga ʻa e ngaahi tauʻolunga ko ia. Ko e maʻu ia ko e paʻanga 371. Poloka ua, 3,736. Form 1K, 4,329. Kalatahi pea mo e palokia Kolonga, 3,352. Sunshine Construction, paʻanga ʻe 2,000. Mālō muʻa, pasiasi mai. Tau hoko atu ki he Form 4K. Pea mo e kolisi tutuku ʻe tolu naʻa nau kau ki ai, mālō. ʻIkei, mālō, taʻu ʻe nau fasi. Hili ʻa e Form 4K, teuteu mai Poloka tolu. ʻA hili e Poloka tolu, teuteu mai ʻa e Form 3K. Pea Halalimu, pea Form 4K. Hoko e kau kalanga. Hoko mai e ngaahi kalasi, kau mai e ngaahi feituʻu. Ko e tau fakahoko ē, mālō. Kau faiako. Fānau ako, tuku mai ha taleni maʻamaʻa. Mālō Foʻufoʻungi. Fakamālō atu ki he kau kolisi tutuku, ʻoku nau kau fakataha mo e kalasi ko eni, mālō muʻa, mālō faiva, mālō fakapaʻanga. Hoko atu ki he puloka tolu, puloka tolu ko e taimi eni. Ko e tekiteki ʻo e puloka tolu. Feʻunga mo e paʻanga ʻe 2,281. Faifai mai ai. Mālō muʻa e maʻu paʻanga, mālō tokoni. ʻI heni ko e maʻu pē fasi e puloka tolu ʻi taʻe mai. Taʻahine ʻa teuteu mai Foʻufoʻungi. Pea hoko ki ai ʻa Halaliku, pea Foʻufoʻungi, pea puloka ʻuluaki leva. Ko e fakaako moʻoni. Fakalea mai faiako, ʻoku ne tokangaʻi e puloka tolu, Keleʻa Maʻasi. Ko e fānau ako kotoa pē ʻoku nau ʻi he puloka tolu, mou kātaki mai ki loto. Mālō. TJ ko Mau e Vakana. Fonu nima, fonu nima, kole atu hoʻo faiako. Ko e lēvolo ko eni ia pea ʻi hoʻo ako hiva. Ke maʻu kotolo e faiako ko e teuteu mai. hotau fatu fakamotuʻa. ʻAho liu mai ʻa lalo ʻo ʻuta ʻa fonua motu mo e hiko. ʻE fano pupolu ʻi malaʻe kula ʻe tuketuke ʻa ia ʻo e motu, ʻo e motu ka ko ʻene puka. ʻI he meta ʻano ko e fano motu. Mālō, mālō, fakamālō atu ki he Tonga tolu. ʻAve ʻa e fakafetaʻi ki he Mala Pelea Maʻasi. Ko e faiako ia ʻo e ko eni. Teuteu mai ʻa e Form 3 K. Mo e ngaahi taʻu ʻoku nau kau ki ai. Form 3 K ko hoʻomou taimi ē, mālō. Taʻahine pē Form 3 K, teuteu mai Halaliku. Palokia Halasili. Ko e taʻunga ko ia e Form 1 T. Pea mo e Kolisi Tutuku naʻe kau ki ai. Pea mo e paʻanga ʻe 4,424. Form 4 K. Pea mo e paʻanga ʻe 6,423. Form 1 K, 5,329. ʻA e taʻunga ʻe ua, fasifasi mai ki ai, mālō. Form 3 K ʻo e taimi. Mele. Mele. Kae ʻatā muʻa mo e faingamālie ko eni, ko e fakafofonga mei he taʻu 1991, 91. ʻAtu ai ʻo fakahā ki moutolu. 91. Mālō e ʻalana ʻa e ʻapiako. Tau lavengamonū ai he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e talanoa mālie pē ʻa e ʻaho. ʻE fakatahaʻi pē ʻa hiva mo taha. ʻO maʻu ai ʻa e 2010. ʻA eni ʻoku mau fakataha ai he ʻaho ko eni. 2010. Naʻe kole atu pē ia ke tau nima ua, ke maʻu e 2020, ʻa eni ʻoku tau fakataha. 3 K, ʻa e fakalahi ʻa moutolu. Tau kau he lau, pea tau lau he kau, tau e ua mālie, mālō. ʻOku ʻi heni, ʻa e mau fakataha eni, ʻe mau fakamanatua fakataha, mo e ngaahi ako muʻa. ʻi homau taʻu 1991 ne tō tau. Ko e toko fā ē, mālō. Fakafetaʻi ko e ʻEiki pē ʻoku ʻave honua ni ʻi he ʻaho ni. Mau kaungā kau fakataha pehē ki he fānau ʻoku muli, ʻi he toʻu ako pē. ʻOku mau ʻi heni fakataha ʻi he PK, pea mo e ʻofa kiate kimoutolu, 2020. ʻIkai ha meʻa ʻe maʻu, ʻo fepōuaki pē, ʻi he hoko fatongia ʻo e maama, ʻi he ʻaho ko eni. Ko e Ko e taʻu ʻe ua mālō ko eni. 1991, 2020. Ko e paʻanga. Ko e peni. Ko e paʻanga 10,000. Mo ne lau, lau e kau, e kau, ko tā. e taulunga ko ia ʻa e Poloka Tolu. Feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 2,611. Faifai mai, mālō muʻa. Teuteu mai ʻa Halaliku, pea mo e Poufuaki. Ko e tolu ʻoku kau ki ai, 09, 89, pea mo e 82. Ko ia, fakataha kātoa mai ʻa Halaliku, pea mo e Poufuaki, pea mo e kau ko e tuku kātoa mai. Ko e taimi Poufuaki, ko e lava ko mai e mataka ki mai. Ko e mataka mai ena. Poufuaki, kau vave mai. Ko e taimi. Kau ki ai pea mo e 89 mo e 09. Kau ki ai mo e, ʻio, mo e taha 20. Pea mo e tolu heni 82. Pea mo Falaua, pea mo Tonga. Mo Faiumoa 91. ʻA ia mo e taulunga ē ko eni, pea kau ki ai mo e fakafofonga ko eni ʻa Tonga. Mo e fakafofonga ia mei he Kalapu Fuafuaʻanga. ʻA ia ko Katolika lōua pē kau na ʻafe lōua pē ʻo fuafuaʻanga. ʻA ia kau ka siasi. Foti, foti, kau. Kau ʻi he taimi tāpou, ʻe taulunga ʻe Palokia Hawaii. Ko e tekiteki. ʻI he taulunga paʻanga ʻe 5,000, kau ai pea mo e ngaahi taulunga kotoa pē ʻi loto ko eni. ʻA ia ko e luluku ia e ngaahi taʻu, ngaahi tusituku ko eni, 09, 89, pea mo e 82. Tekiteki pē ia. Ka ko e fononga, fononga pē ke ʻuha ka paʻanga. Alo! Fakamālō atu ki he Pāpā Tupou. Kole atu ki he taʻi mai fasi Poufuaki pea mo e ʻosi tutuku kotoa pē kau ki ai. Halaliku kotoa pē. Mātuʻa pea mo e fānau ako ʻo Tonga ko e mo e taimi. Mālō. Teuteu mai Poloka ʻUluaki. Ka hili ʻa e temi ko eni, ko e taimi. Hili Poloka ʻUluaki, teuteu mai ʻa Tonga. Ka hili ia, teuteu mai leva ʻa e kau fānau teki. Pea taulunga tāpuni leva ʻa e lēvolo 45. Ko e siʻi pē ka polokalama. Siʻi pē, maʻu pē taʻi mai. Mālō. Fakamālō atu ki he Form 4A, Form 4B, Halaliki, kau tō ako, 05, 85, pea mo e 82. Kātaki tuʻu maʻu ke tō e kaupale. Kei taʻu mai ʻa e Form 4B pea mo e tō ako. Fānau ako kotoa pē ki Halaliki. Pātele ko Mafu pea mo e fānau ko ia pea mo e ako. Taʻu mai fasi 89 ko e mai loto. Fakamolemole pē. Ko e taʻu eni, fakaʻeʻa mai fakafofonga ko e 89. Ko e taʻu eni, taʻofi ai fakapuleʻanga, ʻe toe fili ʻa e faʻahinga. Ko e kaunanga ko eni ʻoku tuʻu atu ko eni pea mo e MC ko e tō tape na nala. E tō ako ko ia. Taʻu mai nau fasi, mālō, mālō maluʻi. Taimi, tau lele fakakontepi ʻo tau lele. Kau e 82 tala mai. ʻAlu mo tau ki tuʻa ko e panga mei Limanoa. Panga mei Limanoa, ʻe pule tau panga tautolu. Panga mei Limanoa, kole atu 89. Tuʻa kātoa. Kapau ʻe ʻolunga he panga Limanoa, ʻe tali atu ʻoku fasi. Taʻu mai fasi 82. Taʻu mai fasi 82. Mālō. Kole mai DJ. Panga mei Teau. ʻOmi ake mei 82, 89, tuʻa. ʻO, ʻio, taʻu mai mei 82. Kātaki 89. Kātaki 82. Mo kātaki mo tolu nofo loto, 89. Pea taua tāpuaki leva ʻa e lēvolo form 5. Ko e poloka ʻuluaki eni. Fānau ako kotoa pē poloka ʻuluaki ko e tali eni. Kātoa tafoki. Pete, tulou. Ko e tekiteki ʻo e poloka ʻuluaki, 3310. Ko e taha he taha mai, ko e aku, mātuʻa, fānau, ko e loto kātoa. Teuteu. ʻA ia mo e fai e fakatekiteki. Ko e tau tekiteki ʻe 34 kotoa pē ʻaho. ʻE ʻaho ni ʻe 34. ʻA e meʻa 33 ko hano ʻaho 33. Pea ke ʻaho ko lolotonga ko e meʻa ko fai ia. ʻE mai poloka ʻuluaki, ke feinga mai. Mālō, mālō, mālō atu, mālō atu, tala mai tau pani, ʻo manapu, toko mai ia. Tupe, tala mai fasi, toko mai atu. Kali ia, tene mai, ana moto. eni e fānau. Mālō, mālō atu ki he poloka ʻuluaki. Mālō. Kole atu fānau kotoa pē mei kakano Tonga mou kātaki mai ki loto ni. ʻO tau taimi eni, pea mo tau faki e tā ia. Okay. ʻO maʻu pē tā ia mafasa kakano Tonga. Tapu Tonga, ʻo mou faki eni. Teuteu mai leva. Kau teki. Kau ako mo teki. Fakamālō atu ki he fānau ko ia mei Kakano Tonga. Ko e tauʻolunga ko ia ʻa e Palokia Halaniki. Fakataha pea mo e Fōfoaki. Pea mo e ngaahi taʻu kotoa pē naʻe kau ki ai. Feʻunga ia mo e paʻanga. Feʻunga mo e paʻanga ʻe 9,387. ʻE lao ko e pātene 17, ʻo fai ka hanga ia, ʻe ka fika kātoa. Ko ia, Halaniki, Fōfoaki, 9,387. Mālō. Taimi ni ke tau hoko atu leva, ʻe tauʻolunga ko ia ʻa e teki. Ko e taimi ni. Kau teki, ko e taimi ē. Haveni mau foto he tau ʻo ia. ʻAi, tuku hotau ʻaho, ke melie, mālō. Mālō, tau hoko atu eni ki he tauʻolunga ko ia ʻa e kalasi teki. Hoko taimi ni. Mālō, mālō. Ko e kalasi ko eni, mataʻi ʻa e kalasi teki, mataʻi. Mālō. Mālō, fakamālō atu ki he fānau ko ia ki kole mai ki a mei taʻu ko eni ke tali mai ua fasi e koli. Ka ko e tuku ko e pē. Homo fasi. ʻOatu ko e fasi ko eni. ʻAi fānau ke taʻe ʻapi ʻa mautolu. Mālō ʻaupito. Ko e taulunga ko ia e poloka ʻuluaki. Feʻunga mo e paʻanga 3667. Mālō e paʻanga. Tatalomotonga, feʻunga mo e paʻanga 1638. ʻE fasi ai mālō mo e paʻanga. ʻI ke mau ke kai mai fasi. ʻAi, fānau ko e teki mālō. Taimi ni, ʻoku tau hoko atu leva ki he tāunga tāpuni ʻo e ʻaho. ʻE fakahoko atu ia ʻe he lēvolo ʻo e Form 5. Pea ʻe kamata mai ʻa e Form 5B. Form 5B ko hono maʻu pē, teuteu mai leva, ʻi he Form 5B, teuteu mai 5A, pea fakaʻosi mai ʻa e Form 5A. Ko e ako ʻe hiva, ʻe tau fakataha pē ki he ngaahi lēvolo ko eni. Mou teuteu mai, Form 5 ko e taimi ni, mālō. Ko e T, ko e tā kātoa. Ko e K, ko e kātoa. Ko e L, ko e lelei taha kātoa ia, ʻa e kau tafutuku. Ka mo ia, kapau pē ʻe mau, ʻe Form 5 kotoa pē. Ka tā pē, ko e tau mau. Ka wata hana ni hina, he pala ni ai, pala ni. Sorry for my English, kotoa. Mālō muʻa e T, ē? Ko e meʻa pē ko ena, ʻoatu e T, ʻoatu e K, ʻoatu e L, ka ko e nima pē, ʻe fai ko e T ia. ʻO ko e T, K, L, kamata pē T, ʻo ʻena kamata mai lā. Ka mau tuku hapai ko e lā, ko e lā, ko e lā. Mālō. Ke fakatatali ko ia ki he Form 5, ʻe nau ʻai pē. Ko e taulunga ko ia ʻa e TVET, pe ko e kau fānau TVET, feʻunga mo e paʻanga ʻe 655. Mālō, hoa, mālō ko e. Naʻe mo Fonua. Mālō. ʻIkai maʻu pē taha. Ko e mai ki te ka pea ko ko ngaahi lipi meʻa kotoa pē. Everything goes to you. Ko e pea start teaching. pē eni. Ko e kalasi eni ia tuku atu he ʻapi. Ko e fuofua taʻu eni naʻe fokotuʻu ai e Form 5B. Talu e tuʻu ʻa Tatuilau naʻe kalasi pē ʻe ua. Ko e T pē mo e L. ʻE makatuʻunga e puputuʻu ʻa e kau faiako mo e kau tāupoʻou. He naʻe ʻi ai e kiʻi konga ia he kalasi ko eni ʻo fiu feingaʻi ia. Pea ke lava lau e liunga. Pea ke lava e fai e tohi nima. Ko e taki eni, ko e sukulu ko eni. Pea naʻa loto lelei kau faiako, ko e tuʻu e Form 5K he taʻu ko eni. Ne pileti fā ʻi Tasi, pileti fā ko e forestry, tō ʻakau. Kae pē mo e kiʻi meʻi ʻIngilisi, mo e meʻi Fika, mo e meʻi Tonga. Ke fā ki leva Christian Living. Ko e kau papa ko ē, ko e tō ʻi he 5K. Ko e palepale ʻi Tasi, ko e tō ʻi he 5K. Ka ko e hau he tauafi, ko e ʻulu hake ko ē. Leonale ʻUlukivaea Tangitau. Naʻe mātuʻu e sou he taʻu ko ē Fale Alea ngoue, ʻo teʻeki moʻui e toloafi ʻana. Ka ko ia kuo ne kei pukepuke hau. Ko ia ai, ko e 5K eni ʻoku fakataha ki ai e 85, 87, mo e 2006. ʻO pehē pē kiʻi tekiteki, tekeleka pē. Pukepuke mai e fakitoʻo kimui, e kiʻi paʻanga ʻe 4200. Ke ʻohake ki hē. Fakamolemole atu, ʻikai ke fai ha mau tolo paʻanga pe fakapale, ʻe ʻimi ko e sēniti. Tuku pē ke ʻosi. Ka toki tala mai he kau tānaki paʻanga. Ko e fiha, ka mau toki hanga leva ʻo ʻoange mātuʻu e sēniti ʻapongipongi. He ka meʻa ʻe tala mai, ʻomi mautolu ke fakamuimui, he ke manavahē he tōʻonga mautolu. Mou kātaki. He ʻikai ke fai ha tuha silini loto he ka. Ka mau lau he ua, ʻe toki pasi ke he matana ko eni. Mahalo pē naʻe mano pē he kiu. ʻIkai ke toe fakalōloa. Punake. ʻO taimi eni. Ko e 5K. Form 4. Form 5. Pileti fā forestry. Pileti fā industry. ʻAi mo e meʻi ʻIngilisi mo e meʻi Tonga. Mālō. Mou māfana lelei pē, he ko e pela naʻe heke ʻa taha. Poaki naʻe ʻo mau taki ʻa Fangafiko ʻi loto ʻAlo ʻUta Meleni. Naʻa ne tala mai pē, ʻi ai ha tōnounou, tā ange. Te u tuʻu pē mei heni ke ʻuha e ko mahamahaki. Mālō. ʻAi ko e kau mēmipa ʻoku kei continue ʻenau afi ʻenau toki tau mai. Afi pē ʻenau mai noa. Mālie, mālie. Mālō Fai. Mālō atu. ʻOatu leva ki he kaunga tāpui ʻo e ʻaho. ʻO fakaʻofa atu ʻa e Form 5F. ʻOku ʻi ai pea mo e taʻu ʻo e 86, 98, pea mo e 2012. Mo kātaki, ko e kaunga tāpui. Ke leo mai ai, Form 5F. Mālō. Ko e pē ko e fakamālō atu, ko e tupua ʻo Kalaʻu. Kimuʻa e meʻa mai ʻoku ou faiva e ʻaho ni ke fakameʻite ke fakalāngilangi ki he tuʻunga. ʻOku ʻi ai e kiʻi paʻanga ʻe 6000. Ko e tekiteki ia ʻa e 2012, 1998, mo e 1986. Ka ʻoku hanga ʻe he fakalea, mau 86 kotoa pē. Siaosi. All for one, all Takuilau. ʻOku lea pē ʻaho ni, ʻoku ʻE talavou pē pea Takuilau ia. ʻE talavou pē pea talavou Masiaka ia mo e fuʻu vai ko ē, ʻa e fuʻu pilita ko ē ko Paʻapo Tuai. ʻA ē naʻe ʻiloa Fineʻeau. ʻA e malaʻe ko ē naʻa nau lele ai, ko e Sione, ko e Sione. Fakamolemole atu. Teuteu. Tafoki. Teuteu. Pulo. Ka hili e foʻi faima ko eni, ʻoku ʻi ai pē ia mo e ʻofa ia, e Form 5 kātoa pē, TKL, ʻo fakafofongaʻi kātoa pē he kau TKL, ʻa e paʻanga ʻe 2000, ko e ʻofa pē ia ki he Kolisi ko Lolotonga, ʻe ka hili e foʻi faima ko eni, ʻo fakafofongaʻi ia, ʻi hono akoʻanga. ʻAi, mālō, mālō. ko e kātoa pē, ko e fōtunga kātoa he ʻaho ni, ko e fua kātoa pē, ko e fōtunga kātoa. ʻIkai ke toe lau ta, ko e ʻofa pē, ki hoku akoʻanga. Ko e fānau uaafe, ʻomai pē muʻa ha kiʻi faingamālie. ʻI taimi lōlō pē. Ke fai hano kiʻi fakamālie. Manako ke kaveinga ʻaho ni. Ke ʻalu ange e meʻaʻofa ko ē ʻa e fōtunga. ʻAmano uaafe, ʻamano fāafe. Tama papa ko e mafaki. Kae tamo ʻo ke fakamālie ko eni, kae taha ki mafai. Ko e kiʻi tala ʻa e ʻamanaki fakahoko, ʻa e tala ʻe mau taki. Mau tala ʻe mau kolo mau lono. Ko e kātoa mau ʻofa, kae fōtunga kātoa, ko e toe lau ki te kela, kātoa pē ʻa moutolu. Kae pehē ki moutolu e kau ako lolotonga. ʻOfa kātoa mau fai ʻa ni, kātoa pē ʻa moutolu. Ko e hā ha kiʻi papa mo e meʻa ʻe lava tokoni atu kiate kimoutolu, puleako, kau faiako, ʻi he ako lolotonga, ko e lelei ʻa e kahaʻu, ko e muʻa siasi, mo e ngaahi fāmili. Ko e kiʻi teketeke ʻe taua ko eni ko e tola uaafe, kau fakaʻamu atu ʻa e ʻofa ki he hunga kau, ka tau ko e uaafe, kau ona, ko e taha ua, ko e tatou ko e tatou kau fakaʻamu. Ko e teketeke ʻe taua ko eni, tola uaafe, mālō. ʻOku tau ia e meʻa ko e taua tāpuni. ʻIkai, ʻoku ke tau ko e taua tāpuni. Ko e taua fakaako. Kapau ko e taua fakaako, kapau ko e hita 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 e ko e taua mapeka ē, ko e fuʻu filita ē, fuʻu vai ē, tau tuku ange. ʻA ia e taua fakaako ko ia. Pauli, Tai pa me pa DJ. Mālō, mālō, fakamālō atu, fakamālō atu e Fono Fālea. Ka pē te ui atu ki he ngaahi taumuʻa ko eni. Ko e taumuʻa ko ia e Fono Fālea. Feʻunga ia fakatātā 3062. Taumuʻa ko e Fono Fālea, pea mo e kolisi tutuku kotoa pē naʻe kau ki ai. Naʻe fakahoko e taumuʻa feʻunga mo e paʻanga ʻe 4597. Pea toe fakaava mai ʻe he 85 ʻa e paʻanga ʻe 403, ʻo ʻalu hake ai ʻa e 25K ʻo paʻanga ʻe 5000. Tafaʻaki kātoa mai ki ai. ʻI ai pē mo e tauʻolunga ʻa e poloka fā. Naʻe paʻanga ʻe 8,146. ʻO tānaki mai ki ai mo e paʻanga ʻe 300. ʻAlu hake mai ʻa e paʻanga ʻe 8,426. Mālō muʻa, mātuʻa mo e fānau, foaki mo ʻemau paʻanga. Faingamālie ko eni. Kole mai pē he toʻu ko eni, puleʻanga mo ʻenau kiʻi faingamālie. ʻOku ou fakamālō fakafofongaʻi e Sipakau, ko e ui, ʻenau tolu naʻa nau meʻa mai ʻo TK, ʻatā ʻa e laisi ʻo e ʻaho ni. Pea ko eni naʻa nau fakaʻaho mai pē mo e paʻanga ʻe 2000 ke kau mo e tāpuaki ʻa e ʻaho ni. Fakamālō atu mo e tolu atu ko ia, mālō. ʻAmanaki ke mau lele atu, mau fanongo mai. ʻO ko ia ʻi he loto ʻo e tali fakalāngilangi, ʻo ʻikai ke lelei hono loto, ʻo toe foki mai ha kiʻi talavou ʻi he ʻaho ni, ke toe fakakakato atu homau taʻu naʻe ʻikai ʻasi ai malaʻe ako. Ka ko homau taʻu, ko e mata ia ki tuʻa ʻo takia. ʻOku ou kole atu, kei, ko homau taʻu ko eni, ʻi he mau tolu ea. Ke toe ke mau kiʻi foʻi taʻu pē taha, ka mau foki mai. Mālō. Mou meʻa pē ko e ngaahi meʻa ko e mate kā. Pea ka pehē mai ka. Ka ko e mahuʻinga se, ka ta pehē ʻaki e ʻaho ni. Hia. Fakamālō atu, fakamālō atu ki he 97 talavou. Mo e ʻofa ko ia kuo mou foaki. Ke u fakahoko atu ai pē ʻa e fakakātoa ko ia ʻa e paʻanga ʻoku maʻu ʻe he lēvolo ko ia ʻa e 45. Ke u fakakātoa ʻa e tauʻolunga tāpuni, 45, mo e paʻanga 8,247. Tānaki fakakātoa ʻa e paʻanga ko ia ʻa e 45, feʻunga mo e paʻanga 16,219. Pea fai mai mālō. ʻOku kole mai ʻe Mena Pātele Tupou Māhi. ʻOku ʻikai ke u fiemālie, ʻikai ke mau aʻu ʻo 10,000. Kole mai ke kiʻi. ʻAi mai mau fai. Ke mau kātuku mautolu ʻa e kātoanga ʻo e ʻaho ni. ʻIkai, ʻoku mau pē, pea ke tā mai. Fānau ako. Fānau ako. Mou kātaki mai ki loto fale. Kau matāpule. Kau matāpule, mou tokoni mai. ʻOku teʻeki ke ʻosi ʻetau polokalama fānau ako lolotonga e ʻaho ni. Mou kātaki mai ki loto fale. Mālō. Ko e fānau ako, fānau ako ia, ko e he holo. Fānau ako ke fanongo mai. Fānau ako lolotonga, ke maʻu kātoa nautolu ki malaʻe he taimi. Ko e tauʻolunga ko ia ʻa e kupu ʻa e Halaliku. Pea ko e toʻu ako ko ē naʻe kau ki ai. ʻAlu ake leva e kau paʻanga 10,027. Mālō, mālō atu ʻa e Mālō ia e tokoni, mālō, mālō. Mālō. Kātaki fakamolemole kae fai atu e kiʻi fatongia ko eni. ʻI he ako lolotonga. Hūfanga atu pē he fakatapu naʻe kamata ʻi he ʻaho. Kae ʻomai pē ʻa e mālie ko eni kiate au ke fai ha fakamālō kiate kimoutolu. Ko e ʻaho ni ʻe taʻeʻamanaki. ʻA ia ʻi he taimi nounou, ko e ngaahi meʻa ʻe fakahoko. Pea mo e lahi e ngaahi kole ʻoku tau ʻoatu mei ai. Ka ʻi hoʻomou loto lahi pē, ke tau kei fakahoko pē ʻetau feinga paʻanga. Ko eni tau aʻu mai ki he fakaʻosi. Ka ʻoku ou loto ke toʻo atu e mālie ko eni ke fakamālōʻia ʻa e ʻofa kotoa pē ʻoku fai. ʻA e kakai kotoa pē, ʻa e tautefito ki he kau toetutu. Fakamolemole atu kau toetutu. Ko e fakamolemole lahi kiate kimoutolu ʻi he ngaahi tālanga hokohoko, ʻi he ʻoatu pea mo e fakatangi naʻe fai atu. Ka naʻa ku fai pē ʻi he fakakaukau ke tau fai ha tokoni ʻi he ako lolotonga. Ke ʻi ai e ngaahi faingataʻa naʻa nau fua mai ʻi he ngaahi taʻu kuo hili, ʻi he taʻu ʻe fā kuo ʻosi, ke tau tolova ai ʻi he ʻaho ni, ʻo tui pē mei la. Ke toe fakasiosio ha taimi kehe ke toki takai atu fakamālō atu kiate kimoutolu kātoa. Pea mo toe tala atu e meʻa taha. ʻOku ou kole atu pē ke u fakavave ʻi he pē vaevae ua ki he meʻa ki he tui. Ko ʻetau hū ki fale, naʻe fai e fakakaukau ke fai fakataha he ʻaho ni, naʻe ʻikai ke lava. Ka ko e ʻaho ni, ka mai he ʻaho ni, ko e meʻa fakapapau, ko e ʻaho ʻe maʻu ki ai e ngāue ki he ngaahi fale. Mahalo pē kapau ʻe maʻu ki he tānaki tuʻunga, ka te u fakahā atu ai e ʻaho ʻe hū ki ai ʻa e fale. Pea kapau pē ke ʻi ai, kapau pē ke ʻi ai ha meʻa ki ai. Pea ko e meʻa naʻa ku kole ki ai ke u tokoni mai, ke tau fekoloʻi ki he tuʻu ko ia, ke mei lava ia. Ko ia ko e fānau ako, ko e kātaki, ko e pongipongi, fai ai ʻetau misa. ʻEtau misa tāpuni ia ʻa e ako, ko e kau koetuku, toe fuʻu fakalata ange kapau te mou toe meʻa mai kau. Mou haʻu ko mou ako ni, ʻi he maʻu, ʻi kai. Ko e ʻilu vai pē heni ko ʻetau misa. Ko ʻetau tānaki tuʻunga ki he ʻOpulelulu. Ko ʻetau kai meʻakai matātahi ʻi Sāpate. Ko e ʻalu ʻo taha ngāue he taʻu uikeni. Mou nofo mai heni, mou haʻu ʻo tau hifo veli. Fakamāʻopoʻopo e meʻa ni ke vave ke fifili. ʻIa Keniale, ʻoku ou fakamālō lahi kiate koe. Naʻa ku kole atu ke ʻi heni pē ʻi he houa ʻe ua. Mahalo ko e fakalata ia, ko ia pē au, ko e maʻu ko e hā he, ko e hā. Ko e hā pē hoʻo ʻuhinga ki ai, ko eni ke meʻa tonu pē ke anga kāinga ʻoku. Ko e māfana pē ke ʻoatu. Ia pē negative ʻaki. Ka kama panga lahi ko e. Ko ʻetau, ke mei ke toenga kau ako. Tau misa ʻaʻahi. Tau fakataha mai pongipongi ia he 7 ki he 7 e lele. Ko e tau misa he. Ko ʻetau fakamāʻopoʻopo kātoa ē. Ko e teitei ki he tānaki tuʻunga he ʻaho ko eni. Tolo panatolo. Mo e fiaki ke mau hao ʻi he. Pau ke fakakakato ʻa e ngāue ko eni he uikeni. Ke kai tau tau. Mātuʻa tau fānau. Tuku ange mai hoku fānau. Nau ō mai ke fai ʻetau ngāue. Tau toki tolo atu he uikeni. Ke toe fakalaʻasi atu ko e tuku ko e punou atu ia ni. Moutolu mou faʻita mai kiate au. ʻUlumanga ia ke. ʻOsi pē ko eni ko e meʻa ʻoku mau mai kiate au. Kau toe atu se i. Mau mai ki ngaahi ko e. Ka ta fakalelei ta. Tapu ʻi he meʻa ta ko e vā. ʻOfa atu kiate kimoutolu kātoa, kau ako, mou sio pē ki he toenga kau ako. Mou tātālo ki he kau koetuku. Kau koetuku ke tālo e kau koetuku ke ke kua taku. e manava fili ʻa fakatupu e Sekitaliale ʻo ʻetau ʻaho. Kei kole atu ki he Pelesiteni, mou fakatokolahi ʻemau kau hiva, ke tau hiva ʻa e kata ko e. Ko e kau hiva lelei ia, ko ʻenau hola ia, mo e toenga ko eni ʻikai ke lava. ʻA ia kole pē vai, mo ko e kuʻi ʻe taha. Mo hiva kātoa mai ke tau hiva. Ko e ko ia tau. Meʻa. Kole ke tau hiva ai. Maha ko e ia ʻe. Kole ke u fakatulou atu ki he ʻatā mo kāpui, mo e talamuʻaki ʻo e kātoanga ne fai talu pē mei Neiuhu. Ka tau tūʻuta pē, ka tau tokaʻone atu ʻi he laumālie fakaʻofoʻofa. ʻOku fakamāʻopoʻopo mai e ʻū lea kotoa pē, mo e lea pē ʻa e kau tama naʻe teʻeki ke ʻilo pē naʻa nau ʻilo ʻenau lea. Kae kamata pē pea mei he lea talitali naʻe fai he puleako. Kolisi Tutuku, ʻosi ʻetau kātoanga, tau toki hoko atu ai pē kitautolu. Naʻa ku tui au te tau hoko atu ai pē kitautolu he ʻosi. Naʻa ku talitali au ke hoko atu. ʻI hono ʻuhinga pē, kau Kolisi Tutuku, naʻa ku faiako ʻi Takuilau, he taʻu 1991. ʻI he faʻahinga ʻe ʻikai ke nau, mahalo teʻeki ke nau paka he taimi ko ia. Ka naʻa ku ʻi heni ʻi he 91. ʻO faiako heni, nofo mai pē he fale ko ē naʻe tuʻu he faʻahi ko ē. ʻOku fiefia pē au ia ke u haʻu, ʻoku tuʻo lahi ʻaupito pē ʻeku haʻu ʻo fai e misa ʻi Takuilau. Ka ko ʻeku lea fakaʻosi ʻa e tangata maʻa Takuilau, Sangata Mikaele, puleako, kau faiako, fānau ako, ʻa e ngaahi taimi pē. ʻOku fiefia pē au ke u haʻu ke kau fakataha pea mo kimoutolu. Ko e kātoanga fiefia. ʻE kaungā Kolisi Tutuku, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Fakamālō ʻa e ngāue ʻoku mou fai. Ka kimuʻa ke u hoko atu ʻeku talanoa, tuku mai muʻa ke u maʻu e kiʻi faingamālie ko eni, ʻe kiʻi lavelave, pea ʻoku ou fakamālō kia Pātele Pauli, Pātele Tupou, Pātele Tiloka, Taniela ʻEnosa, pea pehē kia Pātele Siale Kautai. Fakamālō lahi atu. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ʻoku tonu ʻene hā he houa ko eni koeʻuhi ko mou tokolahi. ʻOku ou laveʻi pē ia kimoutolu, ʻamanaki ke ʻunu e puleʻanga ia ʻe Form 1, Form 2 ʻi he taʻu foʻou. Ka hui ko ʻeku lave ki ai, ʻoku ou tui pē ʻoku mahuʻinga ke fai e tokanga ki ai. Ne fai e kiʻi tānaki tuʻunga ki ʻapiako Tokamuʻa, pea mo e Lautohi Malia ʻImakulata. Ko ʻeku fakalotolahi ia naʻa ku fai ki he kāingalotu ʻo e palokia Maʻufanga, pea mo e tamai, pea mo e faʻē. Naʻa ku talaange kiate kinautolu, Maʻufanga, fakamolemole pē kapau ʻoku ʻi ai ha Maʻufanga heni. Maʻufanga, ko e ʻapiako fakaʻofoʻofa taha pē eni ʻi Tonga ni kātoa, ko Malia ʻImakulata. Lapaha, Tamuhahake. ʻOsi fokotuʻu Lautohi ka mo e Kingi ʻa e puleʻanga ʻo ʻātakaiʻi ʻa Niu Kōkai. Ka tuku muʻa ke u fakaleaʻi atu heʻeku tangutu pea u fakamāʻopoʻopo ʻa e ʻaho ni, ke u fai pē lea tatau pē. Kolisi Tutuku, kāingalotu, hoku fanga tokoua pātele ʻoku ʻi heni. Ka ʻi ai ha ʻapi ia ko e fakaʻofoʻofa ange, ko e ʻapi ko New Kope. Ko ʻeku lave ki ai, ʻOku kole ia, tuku pē muʻa ke u fakalea. Heʻikai ke toe hū e fānau ia ki ha ʻapiako he puleʻanga. Ko e fakatangitangi pē ia talu, ka meia Pātele Sio, ʻEikipikopō Foliaki, ka pehē ki he Kātinali, ke tauʻatāina pē ko e tamai pea mo e faʻē ki hoʻo fānau. Ko e ʻuhinga pē ia ke talanoa fakalotolahi, he ʻoku ke tauʻatāina pē. Ko e ʻunu ʻoku fai he taʻu foʻou. Te ta ʻunu ki fē? Fakamālō atu ʻa e tō kakava kuo mou fai, ʻoku ou laveʻi ʻi kalasi naʻe fakalea ʻanenai, kinautolu ia ʻe fanga pele ʻa e ʻapi. Totongi, nau ako taʻetotongi pē. Fai ai e talanoa ʻa e kōmiti, uike kuo ʻosi, naʻa mau hohaʻa ʻaupito, ko e hā ha makehe ʻo e ʻapiako Katolika. Koeʻuhi kae lava ke ʻofeʻi ai e loto ʻo kinautolu ke fakafoki mai ʻa ʻenau fānau ʻi hotau ʻapiako. Ko e ʻuhinga ia ke fakamālō tuʻa atu kau kolisi tutuku, mo kinautolu ʻoku fanongo mai ʻa mei he ope. ʻI he ʻofa ʻoku mou fai, ʻa mou fakaakoʻi taʻetotongi ʻa ʻetau longaʻi fānau. Ko e taha ia e mahulu ʻo e ngaʻunu kuo fai ʻi he mileniume hono 21, ʻa ʻetau ala nima mai, ʻetau poupouʻi ʻa hotau ʻapiako. Ka ʻoku ou tui ʻoku kau ai pea mo e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Fiekaia ʻapi ia. ʻOku ke ʻofa he ʻapi ko eni mo e taʻu ʻapi eni ʻe fā. ʻE kei ʻuheina pē, kei tulungia pē, kei laʻāina pē ʻetau fānau ʻi Niu Kōkai. Naʻa ku fie vakai mai ki he kiʻi fale ko eni naʻe langa ʻe he foomu ono. ʻOku ongo. Hangē ko e lea ʻoku fakalea. Ko e tangi ʻoku fai ka mei he ʻapi. Tangi fakalongolongo pē. Tangi leʻo siʻi pē. ʻOku fakatauange pē, tamai, pea mo faʻē, kolisi tutuku. ʻOku ou tui kuo maʻu e konga lahi ʻe fakanaunau ʻaki ʻa e ʻapiako ko Takuilau. Fakamālō tuʻa ia kuo fai atu ʻi he houa ko eni, puleako, kau faiako, mo e tokoni, PTA, kau kolisi tutuku. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Fakamālō atu ʻa e ʻofa kuo mou fai ʻi he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e kiʻi longaʻi fānau ko eni naʻa nau tangutu ʻi he malaʻe ko Niu Kōkai ʻi he ʻaho ni. Ko e sēniti naʻa mou hanga ʻo foaki mai ʻi he ʻaho ni, ko e tokoni ke fakanaunau ʻaki ʻa e ʻapiako. Feʻunga ia mo e paʻanga ʻe taha kilu, fitu mano, ono afe, hivangeau valu noa. 176,980. 980. Ko e kiʻi fakamālō ia fai atu mei he motuʻa ni ʻi he ʻaho ni. Fakamonūʻia atu kiate kimoutolu fānau ako Kilisimasi. Tamai pea mo faʻē, Kolisi Putuku. Fakamālō atu pea fakamonūʻia atu. Fakamālō atu he kalapu Fofoʻanga, ʻofa pea mo e tokoni ʻoku mou fai pea maʻa e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. ʻOmai e sola pea mo e vūlangi, naʻa nau kau he ʻofa pea mo e tokoni, haʻu atu, fakamālō atu ka fai. ʻOku leveleva e malanga kau tatau. Mālō. Tau lotu, tuʻu mai pē ʻa hiva mai pē mai. Tau lotu, ʻi he huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau tuku pē muʻa e lāngilangi pea mo e kolōlia kiate ia naʻe ʻaʻana e kātoanga ko eni. Tau lau fakataha: Kolōlia ki he Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIo, tauange ange ko hono kolōlia ʻi muʻa, kolōlia he ʻaho ni, kotoa pē ʻo taʻengata. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Pea ke hifo mai kiate kimoutolu ʻa e tāpuaki ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua Māfimafi ko e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOfa lahi atu. Mālō.